Inkokheli ye-National Coloured Congress uFadil Adams iphekwe isophulwa ngesantya eyayihamba ngaso ngethuba ivula amatyala ngakumagosa esipolisa ecandelo lezobuntloli isebenzisa amaxwebhu angaqinisekiswanga ubunyani bawo ukanti uye wabanjwa uStuart J Mshanek ngezityholo zokugrogrisa intatheli yeSowetan. Abasebenzi bomasipala uMsunduzi eMgungundlovu KwaZulu-Natal baqhubele phambili nogwayimbo ngelikhalazela imiba eliqela nephathelene nengqesho. These incidents demand more from government than simply expressing our sympathies and condolences. Umphathiswa wesebe lemisebenzi yoluntu uDean McPherson utyintyimbisele umnwe iinkampani ezikwicandelo lokwakha kulandela ingxelo yophando ibijongene neziganeko zokudilika kwezakhiwo kutshanje phakathi kaDisemba onyaka ophelileyo noMatshi walo nyaka. Senibulise emakhaya kanti andambi ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolumi lwezandla. Inkokheli ye-National Coloured Congress uFadil Adams iqhubekile nobungqina bayo nanamhlanje phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga. Luka-Adams uphekwe esophulwa ngesantya wayehamba ngaso ngethuba evula amatyala ngakumagosa esipolisa ecandelo lezobuntloli esebenzisa amaxwebhu angaqinisekiswanga ubunyani bawo nawayefakwe phantsi komnyango weofisi yakhe epalamente. Ujaji Mbuyiseli Madlanga uxelele luka-Adams ukuba kukhangeleka ngathi sikhona isandla sesithathu esasemgxagxamisa ukuba avule la matyala. I think it was late morning, Chief. Mr. Adams, you've again said, Chief. In my view, and in the manner I speak to you, it was meant as a term of respect, but I do understand that the term of respect required at this stage is Commissioner, not Chief, and I profusely apologize. uFadil Adams uye wangxengxeza ecela uxolo kuJaji Madlanga kulandela iziganeko zayizolo nalapho lo ka-Adams ethe wanqandwa amatyala amaninzi ebiza uJaji Madlanga ngoChief. Lo ka-Adams uphekwe esophulwa ke nanamhlanje ngamaxwebhu angaqinisekiswanga ubunyani bawo nathi ayefakwe phantsi komnyango weofisi yakhe epalamente natyhola ukuba ayequlathe iinkcukacha ezinobuzaza neziveza izenzo ezigwenxa ezazisenziwa ngamagosa aphezulu ecandelo lezobuntloli. Uthi ke wavula ityala kwisikhululo samapolisa saseKapa nekulapho athi waxelelwa kwangelo suku yinjengele edla umhlalaphantsi nengasekhoyo unjengele Andrew Lincoln ukuba amadokethi akhe abiwe. Kusuku olulandelayo wantingela eRhawutini nalapho wavula khona la matyala eOrlando East. Uthi ke waphinde waxelelwa kwangunjengele Lincoln ukuba abiwe la madokethi kwakhona. Kulapho ke athi wabhenela kumphathiswa wamapolisa usekhefini uSenzo Mchunu emxelela ngale ngxaki. Laid the charges the day before. At 8 o'clock the next morning, you know that Gauteng police is adopting the same modus operandi. Based on what? Again, the man with insight into these type of things. No, Mr. Adams. You have the CAS numbers now. You cannot rely on a dead man every time. Ma'am, It's unacceptable. I understand your frustration. Let me explain mine to you, if you will. Please, just give me 1 second. I will explain it to you. So, what we all know, all of us, is that the South African Police Service covers for each other. I've been told these dockets are about to disappear. uJaji Madlanga uxelele lo ka-Adams ukuba iyakrokrisa indlela awayengenamonde ngayo nanjengoko wavula la matyala kumaphondo awohlukeneyo ngokukhawuleza de wabhalela nomnumzana Senzo Mchunu ngokulahleka kwamadokethi okungazange kwenzeke. The problem is there appears to have been unseemly haste about all of this. You've just laid a charge. You immediately rush off to Johannesburg to lay the same charges. There was just unseemly haste, as if there was something behind all of this. Ubuziwe ke kwakho ngobudlelwane bakhe noBrown Mokgotsi kunye nonjengele Feroz Khan
nanjengoko ipolisa elamncedayo ukuvula la matyala eOrlando East lisebenza kwicandelo lezobuntlola noKhan kwaye ililo umthombo wolwazi kaBrown Mokgotsi. I have no association with General Khan. I've seen him at a dinner that was organized for Imtiaz Suleiman. I don't know where I fit into all of that. My relationship with Elvis is based on a WhatsApp contact that I was sent by my person. Kusenjalo, abakwantsasana babambe uStuart James Shanik nolihlakani likanjengele Shadrack Sibiya notyholwa ngokugrogrisa intatheli ngaphakathi kumasangwa lekomishoni kaJaji Madlanga ngethuba le ntatheli ibithatha imifanekiso yakhe ethetha noFadel Adams. Lungene kusuku lwesithathu ugwayimbo labasebenzi kumasipala waseMsunduzi eMgungundlovu KwaZulu-Natal kwaye lugwayimbo lunefuthe elibi kwinkqubo yokuziswa kweenkonzo kwiingingqi zaseMgungundlovu. Basebenzi bagqibe kwelokuba baphinde babuyele kolu gwayimbo emva kokungabikho sisombululo kwizikhalazo zabo neziphathelene nemiba yengqesho. Abasebenzi bomasipala waseMsunduzi eMgungundlovu balugcwabevu ngumsindo ngelithi kudala bekhalaza kumasipala ngokuphathelene neengxaki zabo zengqesho. There just doesn't seem to be any political will from management to resolve our issues. There's just constant delays all the time, you know. So if we can resolve the bread and butter issues or the low-hanging fruit issues that we've articulated to them, I'm sure we can, you know, end the strike. Services can be restored to normal. It's a matter of us finding each other and agreeing on the 11 items that's our tablisha, because the first 8 value already agreed on them. It's a matter of now changing the wording. Once the wording is okay in terms of legal, in terms of law, then we'll be fine, because we've sent the document to our own legal for legal advice, and it came back. Then we started with management yesterday, and we deliberated on those issues. We agree on the first 8, and the 3 is the one that now we're going to just look into the wording. Once we're done with the wording, we'll come back to the employees. Ukanti amapolisa afike athulula rubber bullets ngelizama ukugxotha abasebenzi abakugwayimbo. So it angered employees a little bit, I must say, but there was no need for there to be rounds to be fired at rubber bullets and stuff to be fired at employees. There was absolutely nobody that we were harming. There was a bit of a commotion, but there was absolutely no need for the police to take the action that they took against employees. Umasipala khange afumaneke ukuze ahlomle ngethuba sisasaza elinqaku. Olu gwayimbo lwabasebenzi lungena kusuku lwesithathu namhlanje kwaye luphazamisa inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo kwiingingqi zaseMgungundlovu. Abahlali kwiingingqi ezifana nasempindweni nasenhlaza ahluleka phantsi komasipala wasenyandeni eMpuma Kapa banamakhwiniba ngenxa yemeko yendlela kulo mmandla. Abahlali bathi le meko ingentlanga yendlela iyabathintela ekufikeleleni kwiinkonzo zikaxakeka njengezithuthi zezigulana, kwaye le meko iyabanyanzela ukuba babahambise ngokwabo abahlala bangaphilanga ezibhedlele. Ingingqi yaseLibode phantsi komasipala wasenyandeni kwiphondo leMpuma Kapa ijongene nemingeni ingakumbi kwindima yokuphuculwa kweziseko zophuhliso kuquka iindlela. Oku kuye kwanobuzaza nasemva kokuphungulwa kwemali ebibekelwe bucala lo masipala kulo nyaka mali. First and foremost, as the local municipality, we've got 2 types of roads, of which I want to believe where our competence lies, local roads, we are doing fairly well as the municipality. The challenge that we are having is provincial roads that are provincial funded and done by the province itself. We are not doing good at all. Phakathi kwalo mingeni nokungaxoli kukuhanjiswa kweenkonzo kulo masipala, ulutsha luyakuncoma ukuma kwamanye amacandelo ezidolophini xa kuthelekiswa nangaphambili. I think looking at service delivery in Nyandeni, like in any area around the Eastern Cape and OR Tambo, there has been challenges that have been significant. But over the years, like in the past 5 years, we've seen significant improvement in infrastructure. Although you might understand that there are still challenges when it comes to things like access to roads, there are still challenges like access to healthcare, like there's still complaints about you find that certain clinics do not open like 24 hours. Le micelimngeni yokusilela kweziseko zophuhliso ichaphazela uluntu kuquka namafama.
when it comes to infrastructure, ezilalini apha eNyandeni awekho amanzi. So it's very hard to farm without water, because in order for a person to say that I am in agriculture, I am farming, you need land, you need water, and then you need human resources. Abahlali banethemba lokuba imali yabelo lo masipala iyakukhawulelana nemingeni abajongene nayo ukubakhuthaza ukuba bathabathe inxaxheba nakunyulo lo masipala oluzayo. Umphathiswa wesebe lemisebenzi yoluntu uDean McPherson namhlanje ukhupha iziphumo zophando malunga nokuwa kwezakhiwo ezine zaseMzantsi Afrika kutshanje. Ezi ziganeko zenzeke eVerulam, eSoweto, eRhawutini naseSeapoint zithe zashiya abantu beswelekile, abanye belimele. uMcPherson uthi bafaka nemilomo nemibutho yeenjineli zelu ukuqinisekisa ukuba abo bachaphazelekayo ziyathathwa iimpepha zabo zokusebenza. Umphathiswa wezemisebenzi karhulumente kunye neziseko zophuhliso uDean McPherson namhlanje uthe thaca ingxelo ethe vetshe ngokuphathelene neziganeko ezine zezakhiwo zeli ezithe zadilika ze kwasweleka abantu phakathi kukaDisemba ka-2025 noMatshi walo nyaka. These incidents demand more from government than simply expressing our sympathies and condolences. They require us to provide answers. They also require that we establish whether these incidents are isolated or whether they point towards broader weaknesses in the system responsible for ensuring that buildings in South Africa are safely planned, designed, approved and constructed. Kwisiganeko sase-Ormonde, apho isakhiwo sabulala abasebenzi abalithoba ze salimaza abantu abathandathu, ngethuba lesi siganeko kwafumaniseka ukuba esi sakhiwo sakhiwe ngokungekho mthethweni. Ngokomthetho nasiphi na isakhiwo, phambi kokuba sakhiwe kufuneka kufakwe isicelo sokwenza oko. uMcPherson uthi ngokophando isicelo sesi sakhiwo sifakwe emveni kokuba sidilikile. The steelwork failed while concrete topping was being placed. The investigators concluded that the beams and columns supporting the effective slabs effectively had no capacity to carry the additional live load being applied during this construction operation. Ukwamemelele kwabasemagunyeni ukuba bathi gqolo ukutyelela izakhiwo zoluntu ukuqinisekisa ukuba umthetho uyalandelwa. Building control cannot stop when a plan receives a stamp of approval. Authorities need visibility over what happens during construction. They need to know when construction has commenced. They need to know whether what is being built corresponds with what is approved, and they need to know who has accepted professional responsibility. Uqukumbele ngokutyityimbiselwa umnwe abo bayibethisa ngoyaba imithetho yezakhiwo zoluntu. Komishoni yamalungelo oluntu ikhuphe iingxelo ezine zophando ezigxile kwizikhalazo ezahlukeneyo kwiphondo laseMntla-Ntshona. Kwizindululo zophando lwale komishoni idize ukuba isigqibo salo masipala sokumisa isibonelelo separafin ngakwabo bangathathi ntweni kukunyhasha amalungelo oluntu, kwaye iyalele ukuba kubuyiswe inkqubo yesibonelelo separafin zelo masipala ufezekise isithembiso sawo sokufakelwa kombane osisigxina kule ndawo. Kwizicwangciso zophuhliso ezibekwe ngumasipala wasemaXhosana, abahlali kule ndawo yaseJacaranda bazifumana benyanzeleka ukuba baqokelele iinkuni ukuze bakwazi ukubasa phandle, nto leyo abathi ibeka ubomi babo nobabantwana emngciphekweni ngenxa yomsi oyingozi. Abahlali batshintshisane ngeqonga bepheka ngemibuzo omelele komishini yamalungelo oluntu uNomahlubi Khwinana bekwathi bafuna kubuyiselwe inkqubo yokubabonelela ngeparafini okanye bafakelwe umbane ukuze baphile ubomi obunesidima. Iparafini sizoyifumana nini? Ngoba asinayo imali yokuthenga iparafini. Sizipensioners, abanye abasebenzi abantu. Sizoyifumana nini ikhomishani iparafini? Sizoyifumana nini? Sale masipala natlile ka di-17. Oko umasipala wayesithembise nge-17 zikaJulayi ukuba uza kusifakela umbane. Kwakukho negosa elijongene nombane uMatome Mangesi. Sifuna ukwazi ukuba kude kube lixesha elide kangaka kuxinge phi. Asiriboni siphi lekwankwani betire yatlhaga. Olu phando lukwaveze ukuba lo masipala wafumana inkxaso emali engaphezu kuka-6 million rands ebekelwe ukufakwa kombane.
Nangona ikomishini ixhasa ilinge lokufakela umbane osesigxina, kodwa igxininise ukuba isigqibo sokumiswa kwesibonelelo separafini ngakwabo bangathathi ntweni kukunyhasha amalungelo oluntu. The program was never intended to be a permanent solution. The permanent solution for all in South Africa that is envisaged is electrification. Kulandela ukhutshwa kwale ngxelo, abahlali bathi banethemba lokuba izigqeba zikamasipala ziza kusithathela ingqalelo isiphakamiso sekomishini kwaye kubuyiswe inkqubo yesibonelelo separafini kwaye afezekise isithembiso sokufakelwa kombane kule ndawo. Uza kubuyela kwakhona enkundleni ngomhla wama-31 kule nyanga wayesakuba ngumphathiswa wezokhuselo uNosiviwe Maphisa Nqakula namhlanje bevele phambi kwenkundla ephakamile ePitoli nalapho beyokufaka isicelo sokuba inkundla warhoxisa amatyala atyatyekwa kwawona. Maphisa Nqakula ujengene namatyala 12 orhwaphilizo kunye nokuthubelezisa imali. Ingxelo zithi wazuza imali ebalelwa ku-4.55 yezigidi zerandi zokufunjathiswa kwikontraka yomkhosi wokhuselo weli ngoDisemba ka-2016 noJulayi 2019. Izityholo zikaMaphisa Nqakula zisusela ngexesha lakhe njengomphathiswa wezokhuselo. Isikhundla wayesibambe ukusukela ngoJuni ka-2012 ukuya ku-August ka-2021. Usodolophu wesixeko saseKapa uJardine Hill-Lewis uthe esi sixeko sidale amathuba emisebenzi ayi-400,000 kule minyaka mihlanu besiyinikiwe yokuxhuzula imikhala. uHill-Lewis ukuvakalise oku ngethuba ibhunga lesi sixeko belibambe intlanganiso yalo yokugqibela ngaphambi konyulo lomasipala. And if there is one sign of progress that shines brighter than them all, it is this one. Over the 5 years of this term, Cape Town has added 418,000 new jobs. Almost 50%, this is quite extraordinary, almost 50% of all jobs added across all 8 metros since the start of this term of office were here in Cape Town. Those 418,000 new jobs, more than the 3 Gauteng metros and the city of eThekwini combined. Lihlehliselwe umhla wama-25 kule nyanga ityala likaBrown Mokgotsi. uMokgotsi uvele kancinci namhlanje kwinkundla kamantyi yaseRhawutini ujongene namatyala abandakanya izityholo zokuba wapheka igumgedle lokuba wasinda kwilinge lokumbulala eVosloorus ngoNovemba wonyaka ophelileyo. La matyala kwaquka ukuthetha ubuxoki phantsi kwesifungo, ukuba ngumqobo kwinkqubo yobulungisa, ukuba nompungo okungekho semthethweni neembumbulu kwanokuzama ukufumbathisa ipolisa elingumphandi. uBrown Mokgotsi ungaphakathi eziseleni sithetha nje nanjengoko engazange ayinikwe ibheyili. Yaqhuba kule mpelaveki imidlalo yomlenze wokuqala we-semi-finals zendebe ye-MTN 8 nalapho iOrlando Pirates iza kutyelela iSikhukhune United ePolokwane ngentsimbi yesi-3 emva kwemini ngomgqibelo, ukanti komnye umdlali iMamelodi Sundowns iza kusindleka iGolden Arrows ngentsimbi yesi-3 emva kwemini ngecawe. Nantsi imozulu noThabile Makhaphela. Babekazibini ke kuwe Qwathikazi noma Mzangwa ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya, ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu. Mleke bethu ngegama ndinguYutabile inzwakazi yabathembu. Mvanje ke masiyijongeni yenjenje iMozulu leyo ke mbukeli wam. Sijonga okokuqala kaloku lo mfanekiso ke ogxila ngokuqatha kwiziganeko zemvula nomoya kuwo wonke uMzantsi Afrika. Nawe uyabona apha ekhaya banoko imeko ngamamandundu kakhulu kumbindi woMzantsi Afrika. Mpela futhi kulo lonke nje elapho laphaya koMpuma Kapa kucwenge kamnandi kwaye kumaphondo thile njengapha KwaZulu Natal futhi iMpumalanga napha kumantla ke mbukeli wam ephondweni laseLimpopo. Ngokubanzi ke masiwaphowule amaqondo wethu okutshisa phansi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala eliphaya ke ephondweni laseMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke emzontsundu kwelaphondo ezisencamini nakwintshona futhi wena ozinze phaya koKaladokwe futhi kwasekuseni naphaya eRhafu ngathi kubande impela phaya amaqondo okutshisa wabo asanciphile kakhulu efikela kaloku kuye futhi ke la 6 degrees benje futhi ke emzontsundu wam kwelaphondo ke lapha kaloku eFree State nilithanda uzinza ke ncamini
apha eMzantsi Afrika kwiindawo ezininzi zelaphondo futhi ezikwimpuma namazantsi wena ohlala phaa mhlawumbi koFixburg ekuseni uvuswa yingqele phaya ngo-4 degrees kanti ke yenjenje futhi lo mozulu ke kwelaphondo laphaya entshona kapa ndawo ezininzi ezigudle unxweme njengaphaya eFredendal kwasekuseni futhi ko-7 degrees napha kwimpuma yelaphondo futhi amaqondo asephantsi ko-Oudtshoorn uyabhudla umoya ekuseni kanti benjenje kwelaphondo ke embukeli laphaya kaloku ko-Northern Cape kumantla walo futhi bona uhlala phaa ko-Upington naphaya e-Alexandra Bay ko-Springbok futhi iyabikwa ingqele mpela phaya eCalvinia ngamaqondo aphantsi ka-6 degrees kanti ke futhi imozulu mbukeli wam yenjenje ngomso kwiphondo laphaya eNorthwest kwezo ndawo futhi ezithanda ukuzinza kakhulu kumantla nencam yelaphondo njengaphaya koMahikeng kwasekuseni futhi ngo-11 degrees xa unyuka mpela phaya ko-Rustenburg futhi kusabanda ngomso kanti ke nantsi imozulu ephondo laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu kucwenge nje phantse lonke elaphondo ngomso mpela futhi ngorhatya phaya ko-Springs kubanda kamandi phaya futhi ngo-10 degrees kubande mpela ngomso ebusuku nga-20 nje akhatshwa sisixhenxe nyuka nam siliphawule iphondo ke mbukelo lapha kaloku koLimpopo kwiindawo ezininzi futhi ezikwintshona namazantsi phaya kwelaphondo wena ozinze phaya koThabazimbi ekuseni kucwengile nje bevuka phaya mpela ke futhi ebilabila ngo-10 degrees nantsi imozulu kwakhona mbukele ephondweni ke laphaya empumalanga kwiindawo ezininzi futhi ezikumantla nempuma phaya kwelaphondo wena ohlala phaya embombela kwasekuseni futhi ngo-11 degrees kuyabande Ermelo xa bevuka ngomso ngo-10 vume kaya ndiyivale ndisonge nami imozulu ke ngephondo lokugqibela eliphaya kwaZulu Natal kwiindawo ezininzi futhi ke mbukeli wam kaloku phaya eThekwini kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya ngenkwankca ka-18 degrees kubande kakhulu eKokstad ngo-6 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu.